masanya yang kita nantikan pada pagi ini, satu wawancara kita. Jodoh lagu sudah pun diberikan, tapi kita ini akan berbincang dan juga mengetahui lebih lanjut lagi mengenai dengan kenapa jodoh lagu itu wujud. Wujud. Kenapa cerita di sebalik lagu. Okay, dan sudah pun bersama di studio ketika ini ialah Minan Yunus. Assalamualaikum. Selamat datang ke studio Rampai Pagi. Terima kasih. Bukan kali pertama kan ni? Bukanlah. Tapi untuk tahun ini kali pertama. Untuk tahun ini kali pertama. Siap. Memang selamat tahun baru kami ucapkan. Selamat tahun baru juga. Dan memang apabila tahun berganti tahun ada saja pembaharuan terkini dan juga update semasa lah daripada Minan. Dan diketahui Minan bukan saja seorang penyanyi, tetapi sebelum itu malahan menjadi seorang pengacara dan sekarang seorang yang suka di belakang tabir. Kalau dulu suka di belakang tabir lah. Yang dulu suka di belakang tabir. Sekarang ni dia mau lagi bertapuk. Ia sendiri ni yang membuat tabirnya. Minda lagi mau bertapuk ni. Bukan lagi mau bertapuk. Bukan tabuk. Sudah buka. Jadi Minan Yunus, satu lagu yang diketengahkan pada kali ini. Lagu pertama dulu apa lagunya? Berjudul Gelisah. Gelisah. Jangan gelisah-gelisah. Macam itu bunyinya. Sekarang ini title jodoh lagu seperti yang dikatakan Dang Atul tadi, nyatanya apa kan nama lagu itu? Picnic Dong Say. Dong Say. Dong Say. Tetapi kalau saya itu Picnic Dong Say. Tetapi bukan disalah arti lah. Mungkin ada yang mengenanya saya cuma ada orang pun nyatanya asainya piknik dong sama Nasai. Dia kan kalau Amit. saya tu SAI betul. SAI betul. SAY jadi say. Dapat dijelaskan? Okey, sebenarnya tajuk lagu Piknik Dong Saya tu adalah singkatan daripada Pikirin Nikah Dong Sayang. Pikirin nikah dong sayang. Pikirin nikah dong sayang. Janganlah aku dituju. Arah Kamila. Arah Ketani sajalah. Okey. Jadi selalunya kalau di Indonesia kan Fakrul diorang lebih suka singkatan-singkatan perkataan itulah. Jadi terhasillah Piknik Dong Saya tu. Itulah. Jadi genre yang digunakan pakai ada genre yang dipilih untuk Piknik Dong Saya ni. Okey, sebenarnya genre ni adalah genre eksperimentasi lah. Bagaimana penerimaan pendengar-pendengar di Brunei maupun di luar negara ia bergenrekan modern dangdut lah. Kalau dulu beberapa tahun yang lalu saya lebih kepada pop jazz. Ini mencubalah bereksperimen. Tapi di kalangan masa ini memang banyak yang suka irama dangdut ni. Orang berbalik lagi semula minat dengan irama dangdut. Jadi apa sebenarnya message ataupun tujuan lagu berkenaan? Memanglah tadi kalau singkatannya memang saya tak faham. Tapi kan sudah dihuraikan. Pikirkan nikah dong saya. Tapi saya tu singkatan bagi sayang. Sayang. Okey. Jadi huraian yang ada dalam lagu berkenaan. Sebenarnya sinopsis cerita lagu ini daripada pencipta lirik itu sendirilah. Yang penciptanya adalah Usip Setiawan dari Bandung. Ia yang punya cerita sebenarnya ni. Katanya ia ada girlfriend, katanya bertahun-tahun aninya ia akan memikirkan bawa nikah wah. Bibinya tu menunda selama 7 tahun. Jadi terhasil lagu tu kan abangnya kalau abang bawa lagu ni katanya biar ada humoris sikit lah biar cali-cali lah lagu ni sekali sudah dinyanyikan terus macam terpaliklah sedikit. Minan ceritamu kan ninya pasal kau nikah ni bukan. Sebenarnya bukan cerita aku cerita penulis lirik itu. Tapi kalau di komen tentang ini bukan cerita pribadi daripada penyanyi sendiri, tetapi ini memangnya cerita pribadi bagi semua orang. Semua orang pun ada dapat mengambil sedikit sebanyak pengajaran tu. Dang Atul jangan ketawa Dang Atul. Tapi okey, satu kalau dapat saya rumuskan lagi, kadang-kadang apabila tragedi macam seperti yang Minan katakan, penulis liriknya 7 tahun menunggu kan. Jadi kiranya satu tragedi contoh. Memang. Jadi apabila nasib itu bukan jodoh lagu yang tragedi ya. Iya, tragedi apabila ditemukan dengan masa ataupun dengan waktu, ia akan menjadi humor. Ia akan menjadi humoris. Jadi walaupun tragedi dalam hakikat pengalaman, tetapi apabila disampaikan dengan lagu, ia akan menjadi satu
hiburan atau sama humor? bentuk kenangan indah untuknya lah doanya. Aku sampai semaya ni. Macam itulah contoh. Proses rekamannya macam mana? Dapat Okey, diceritakan proses rekamannya ia dibuat pada tahun 2019 sebenarnya. Ketika itu bertugas di Indonesia. Jadi ada manajemen ini menyuruh datang ke Bandung untuk membuat proses rakaman di sana, studio di sana lah. Jadi kalau di sana mengambil masa 3 hari saja kami di Bandung. 3 hari untuk saja apa? untuk merakam sahaja. Pasal sebelum itu memang sudah ada atukan, ada awal sudah dari segi macam mana melodinya, macam mana liriknya, atau awal sudah tu dari bulan Ogos sudah awal sudah perancangannya tu. Jadi sudah sampai ke sana, kirakan macam untuk proses rakaman suara saja lagi lah. Macam Jadi adakah lagu ni sudah boleh didengar ataupun memang sudah didengar. Kalau di stesen-stesen radio tempatan sudah dirilis. Di digital platform juga boleh dapat seperti di Joox, Spotify, TikTok, dan di Indonesia juga dirilis. Dan untuk pengetahuan, salah satu stesen radio di Indonesia yang masuk carta sudah ni nombor 5. Alhamdulillah. Itulah tadi antara kejayaan-kejayaan apabila orang-orang Ketani. Sebenarnya orang Ketani ini dapat untuk bukan saja menimba pengalaman dan ilmu daripada luar, tetapi apabila diguna pakai untuk di negara sendiri ini akan orang dapat diimplement dan juga menjadi inspirasi kepada penggiat seni yang lain. Penerimaan orang, dan juga Ketani perlu memberikan peluang sebenarnya dengan anak-anak tempatan Ketani. Sebenarnya mereka ini boleh bukan saja setakat di negara kita tapi malah di luar negara. Malas bercakap panjang pasal betul kan. Nah, berkata kita tentang malaskan bercakap banyak tadi kan, Ketani juga ingin mendengarkan ni. Tadi memangnya sudah tadi memperkatakan tentang lagu, dan itu sudah pun ada isi-isi kandungan lagu dan juga akan disampaikan nanti. Nah, sedikit cerita tentang Minan Yunus, tentang pengalaman daripada segi di belakang tabir dan sekarang ini di depan tabir. Transisi tersebut. Adakah senang ataupun indah? Macam mana dapat ceritakan? Secara peribadi indah senang lah. Sebab secara peribadinya juga saya lebih suka di belakang tabir. Saya suka mempush orang lain pulang. Macam contohnya kalau orang ni suka menyanyi, suka mengacara, suka berlakon, saya akan mempush diorang dan mempolish diorang untuk memberikan peluang kepada diorang lah. Tapi Ketani dah tahu kan rezeki tertunda ni kan. Macam sudah berpuluh tahun saya ditempatkan di depan. Di depan. Jadi macam transisinya tu membuatkan saya macam berfikirlah macam adakah Ani sudah masa yang tepat untuk Ketani berkongsi juga. Kalau dipikirkan sentiasalah dalam keadaan yang tepat tu, kerana kalau Ketani kan lihat penyanyi-penyanyi antarabangsa, Bruno Mars, Sia, mereka tu berpuluh tahun di belakang tabir membuat lagu untuk penyanyi-penyanyi yang terkenal. Tetapi setelah beberapa tahun mereka lebih terkenal daripada penyanyi yang pernah mereka buat. Jadi artinya belakang tabir dengan di belakang tabir dan di depan tabir itu sebenarnya sama, kerana dia masih di dunia hiburan, di dunia menghiburkan orang lah tu kan. Macam Matul dulu kan. Dulu pelakon dan sekarang ini presenter. Maksudnya jadi penyanyi ya? Tapi esok lusa tadi mana tahu? Mana tahu, saya bolot semua. Mana tahu? Kita bolot. Ini piknik dong sai, pikirkan nikah dulu sai. Ini piknik dong sai, jangan pikirkan nikah dulu sai. Nanti membuat yang kedua ada tambah ja. Okey. Ja piknik. Macam itu. Dapatlah. Nanti ciptakan saya satu lagu tapi dia tahun kali belajar vokal. Ataupun kalau orang boleh ataupun indah, siap. Mesti ada azam tahun 2021. Dah dapat, dah boleh menyanyi sebenarnya. Ditakuti. Okey. Bagaimana pula dengan kalau di belakang tabir lah biasanya? Untuk penerbitan ataupun pencarian konten tentang macam mana untuk menyampaikan sesuatu yang lokal, macam mana? Okey, maksudnya di belakang tabir menerbitkan. Ini Ketani saya sendirilah. Saya suka research tentang macam situasi sekarang, apa yang kemahuan penonton ataupun pendengar. Jadi masa ini zaman sudah berubah kan. Contohnya saja malam ni terus promo malam ni ada buat program Banar Tahtu. Banar dilihat Banar Tahtu. Banar Tahtu tu lokal. Tu macam tu more kepada reality show di mana
artis-artis ketanian ni meneka siapa penyanyinya. Sama ada diorang ni diorang mengikuti juga arus perkembangan seni Brunei ni lah. Jadi saya adakan program ni dalam sama-sama kita ni macam throwback balik macam rupanya siapa yang menyanyi lagu ni, siapa nyanyi lagu ni. Jadi jangan lupalah setiap minggu tu. Jadi banyak sebetulnya yang perlu kita ni ambil daripada penerimaan masyarakat lah. Program-program yang kita ni terbitkan khususnya di televisyen Brunei. Dan kalau Minan sendiri selain daripada yang program baru yang diterbitkan yang akan dapat saksikan pada malam ni, apa lagi antara program yang boleh menarik minat masyarakat tani di Brunei Darussalam? Ketanian ni mungkin ketandusan pertandingan-pertandingan Fakrul lah. Di mana macam orang di luar sana pun macam diorang pun mau berkongsi diorang punya bakat tanikan. Jadi mungkin satu hari nanti lebih banyaklah pertandingan-pertandingan. Anda kira lah apa saja pertandingan lah. Jadi yang penting program-program ini adalah penglibatan orang ramai. Kembalikan pencarian bakat. Yes. Lebih banyak pencarian bakat. Saya memang macam tertarik kalau macam pencarian bakat atau yang orang kata ni ditemukan dengan misal katalah Fakrul sekali dengan ada orang baru. Sama ada ia boleh menyanyi ataupun indak tani bantai saja. Ia juga boleh menjadikan satu program yang mungkin berbentuk hiburan jenaka dan sebagainya. Kalau saya kan macam boleh juga. Macam program mana juga seperti mungkin program menjadi host TV. Boleh je tu. Ditemukan dengan orang lama. Sama ada mereka tu dapat ataupun indah. Secara indah langsung ia boleh macam orang tadi rupanya ini ada bakatnya di sini. Mungkin atau antara nanti masukkan. Tetapi bukannya kita akan melencong jauh ni. Walaupun tujuan benar bagi Minan Yunus pada hari ini ialah untuk mempromo lagu terbaru, tetapi juga seperti lagu-lagu Ketani pelbagai tetapi dinyanyikan oleh orang yang sama. Jadi Ketani pun lebih ingin mengenali personaliti Minan Yunus ini sebenarnya. Pengalaman menjadi seorang pengalaman berkecimpung di dunia hiburan sudah berapa lama ni? Dan dapat diceritakan sedikit masa menapak dalam RTB, Radio Television Brunei, apa pengalamannya? Macam mana tu? Okey, kalau mula-mula sekali 1997 lama sudah ketika itu menjadi finalis bintang remaja. Finalis bintang remaja. Tema tu ia punya tema dangdut je tu. Jadi selepas itu rezeki bukan arah nyanyian tetapi ke arah bidang pengacaraan. Sama ni juga dengan ini. Sama juga. Tunas Mekar. Memang sama. Tunas Mekar sama. Memang sama. Tapi kalau Minan mendapat tahun bila? Tahun 1997. 87. 97. Saya macam berapa umur tu? 95. Tapi saya tu penari. Kalau saya dulu sebelum menapak di dunia penyiaran, saya menyanyi dulu di tahun agak akhir sedikit 2004. Talent Time. Di tahun 2004, setelah itu masuk ke National FM, setelah itu baru masuk ke dunia penyiaran sampai pagi. Jadi memang masing-masing ada basic melalui menjadi presenter dan sebagainya. Tapi dengan lagu ini yang Minan bawakan dan juga mencipta lagu ini, kenapa sebenarnya bagaimana penerimaan daripada Indonesia? Sebab seperti yang Minan katakan, ianya bertapak di sana, lagu itu didengar sudah di sana. Jadi penerimaan masyarakat daripada Indonesia macam mana? Alhamdulillah penerimaannya macam kalau masuk carta tu kan. Macam sebenarnya tadi macam untuk bereksperimen saja. Macam mana penerimaan itu kan. Tapi alhamdulillah macam request dari pendengar di radio-radio itu pun macam kira menggalakkan lah, adalah. Even macam di stesen tempatan Ketani kan macam request itu sentiasa ada wah. Kalau penyanyi dari negara barat dapat datang masuk ke negara Ketani, tidak salah Ketani dapat keluar. Dan juga kalau dilihat juga daripada segi senian ni sebenarnya dah bertapak sebenarnya. Dah bertapak luas. Di mana-mana saja dapat, kalau selagi itu diterima, selagi itu dapat disebarkan. Macam Rampai Pagi ini pun orang luar negeri pun dapat melihat. Memang. Yes, boleh. Sedikit mengenai dengan lagu tu, macam apa di awal lirik lagu berkenaan? Sedikit. Okey, yang di awal tu ia bercerita tu pasal berapa lama hubungan durang, dia berpacaran lah, bercinta selama 7 tahun. Itu yang awal-awal lah tu. Dan yang kedua, very specific 7 tahun. Memang berkira lagi tu 1 2 3. Sekali dari sana baru luahan hati si lelaki itulah. Okey.
Lama tu 7 tahun. Memang lama. Dipikirkan juga. Tapi memang daripada segi penglibatan anak tempatan dalam bidang seni, dalam komen daripada Minan sendiri. Komen tentang kreatif industri, terutama bahagian seni nyanyian di negara Brunei. Ada apa yang positif dan apa yang perlu dipositifkan dan diperbaiki lagi. Sejujurnya kalau kita ni melihat seni kreatif di Brunei di bidang seni suaraan ni amat memberangsangkanlah. Lagu-lagu yang dikeluarkan pun berkualiti, macam setanding dengan negara-negara lain. Betul. Jadi Anita masanya kita ni punya produk-produk Brunei ni diperdengarkan di luar negara. Jadi yang perlu diperbaiki mungkin sokongan kali ya. Betul. More sokongan lah. Yes, sokongan. Yang perlu diperbaiki sokongan dan more platform dan juga diberi peluang, sokongan. Alhamdulillah. Lurus tu. Dan saya akan menantikan lagu ni. Jadi ending lagu ni sebenarnya lepas satu kahwin. Sebab 7 tahun sudah dia menanti. Okey. Lepas ni kita tadi akan mendengarkan dan juga menyaksikan persembahan daripada Minan. Jadi terima kasih kami ucapkan kepada Minan dengan penjelasan mengenai dengan lagu yang dibawakan, bukan lagu baru, dan semoga ianya akan mengambil tempat kepada masyarakat Ketani dan ini adalah peluang dan juga ruang untuk anak-anak tempatan Ketani bergiat aktif dalam bidang seni suara. Jadi kita mengucapkan terima kasih Minan Yunus dan setelah ini kita akan mendengar secara langsung nyanyian Minan Yunus, Piknik Dong Sai. Kita ikuti bersama. Selepas ini. Selepas ini. Tadi bercakap masih. Tadi bercakap masih ni. Kepada bis kita yang mengikuti kami di Rampai Pagi, Honey, why don't you trust me? You're the only reason I live. Lama sudah kita pacaran, sudah tak lagi hitungan bulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tahun sayang. Aku sudah tidak sabar, ingin naik ke pelaminan sayang. Jiwa ragaku sayang, aku serahkan untukmu seorang. Piknik dong, piknik dong, pikirin nikah dong sayang. Sudah tak sabar ingin berdua naik di pelaminan. Piknik dong, pikirin nikah dong sayang. Yuk kita kawin, yuk beli cincin, tentukan segera tanggal kawin. Kawin, yuk kita kawin. Kawin, asik mahu kawin. Aku sudah tidak sabar, ingin naik ke pelaminan sayang. Piknik, you sayang. Nunggu apakah, aku coba untuk selalu setia.